Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy 9 tydzień roku, od 26 gromicznika do 4 stremiannika. No i mamy też tyle ciekawych wydarzeniów. Zaczynamy od 27 gromicznika. W 1613 roku w Gdyńsku Joachim Uffelhaus zrobił pierwszą na dwudniowych polskich ziemiach publiczną sekcję zwłok. A w 1945 roku mamy dwa wydarzenia. Czerwona Armia zajęła Szczecenek, no i też w Czelinie koło Gryfina polscy żołnierze ustawili pierwszy grańcowy słup na rzece Łedrze. 28 gromicznika w 1503 roku skończono budowa kościoła Mariackiego w Gdyńsku. Pierwszego stremiannika mamy tyle wydarzeniów. W 1254 roku książę Barnim I nadał Gryfinu garści prawa. W 1933 roku odemkła jest magistralo węglowe. Ja ci parłączyła z Śląski kłepalnie z Puerta w Gdynie. Wtedy to polscy łekno na świat. W 1945 roku warszawska brigada kawalerii przeprowadzała pod Berujska w drawskim krizu slidną w dziejach polskiej kawalerię szarża. A w 1971 roku pierwszego stremiennika cofnięto decyzję o podwyżkach prizów na mięso z 12 grudnia 1970 roku, no co doprowadziło wtedy do wybuchu głodnikowych wydarzeń na całej Pomorskiej i w całej Polsce. Trzeciego stremiennika w 1585 roku Elbląg zawarł handlowy ugodę z anielską rynkową kompanią, a w 1945 roku Czerwona Armia zajęła miastko. Czwarty stremiannika w 1926 roku Gdynia stała się garda oficjalno. W 1941 roku na ziemiach anektowanych przez III Rzeszę wprowadzono oficjalną Volkslista. No i później w 1945 roku czwartego stremiannika Czerwona Armia zajęła Brusę i Koszaleno, no i zaczęła się też bitwa o Łobrzyk. A w 1953 roku ruszyła pierwsza gdyńska SKM. No i na początku leno z Gdyńska Głównego do Gdyńska Nowego Puertu, a później w przyszłych latach też do Sopłetu i dalej do Gdyni. To wszystko na dziś. Rycza do webzyrania w przednim tydzieniu.